Obviously ar ôl y ras oedd e'n let loose ond... Different story. Ie. O'n nhw mor ffocused ar y Gamau Olympaidd. Stuff fel y World Championship bron yn not celebrated enough to us. Fi'n cofio y blwyddyn ar o'n i gyda wall calendar a pob dirnod a'n mapped out yn union beth o'n i eisiau gwneud a ble ni mynd i fod. Yn edrych nôl, fi'n credu fyse falle ddim mynd i Sky yn well ar gyfer fi. Mae'r tôr yn mwy na seiclo, falle'r gôl nesaf nawr yw rasos tôr yn Cymru. Un o fi yw Manon Lloyd, cyn-seiclwraig broffesiynol a nawr rhan o tîm seiclo S4C. Dros y misoedd nesaf, fi'n mynd i cwrdd â rhai o seiclwyr gorau Cymru a dod i nabod nhw tymed bach yn well dros sgwrs ar y beic. Ni nôl yn Cymru, jyst tu allan i Cardidd, a heddi fi'n mynd i sgwrsio â rhywun sydd wedi ennill medal yn y Gemau Olympaidd a sydd wedi raso yn y ras mwyaf iconic yn y byd seiclo, y Tour de France. A na, dim Geraint Thomas yw e. Helo, Owain. Bore da, ti'n iawn? Ie, good, diolch ti. Ie, da iawn, diolch. Nice. So ni'n mynd in ar mynydd Cyffili. Ydw i'n neis i bod gyda ar helwyr Cyffili? Ie, neis iawn. So wedi bod yn ôl am ers Nadolig, so home rows wastad yn neis. Ble ni'n mynd i mynd am reid iddi? So'r cynllun yw drop o lawr mewn i tuag at Cyffili a wedyn cwbl o lanes eitha neis o dawel o gwmpas fyna. O'r flat? Flatter. Ie, okay. Yeah. Coffee, cake? Ie, perffaith. Let's do it. Reit Owain, ti gweud ti gytre nawr am y tro gyntaf mewn 6 mis. Pam i ti gytre? Ie, so ni wedi dod nôl ar gyfer y Phencampwr Prydeinig yn Aberystwyth, so oedd hwnna'n really nice fod nôl mewn Cymru hefyd. Mae teulu gallu dod i gwylio'n hawdd iawn, so... Sut oedd y ras wedi mynd? Ie, oedd hwnna, o'n i kind of all in for the win. A dim byd arall, ti'n bod, oedd yn pwysig. Beth yw'r fel game plan mynd mewn i'r ras fel 'na? Cos mae'n wahanol iawn i y rases ti'n neud pob wythnos arall. Ti'n raso unan ti? Ie, yn sicr. Mewn ffordd, pob ras arall fi'n neud yw'n professional race. Whereas, mae professionals yn raso mewn y nationals. Ond mwy amateurs na unrhyw beth. So peth mwyaf bwysig yw just bod yn y ras a rhoi dy hunan yn y safle ceisio ennill y ras. Ond wahanol iawn, ond un o'r rases ffefryn y flwyddyn i fi. Beth yw cof cyntaf ti o bod ar beic? Sa'n siŵr, o'n i wastad yn tyfu lan yn just enjoyo fod allan ar y beic. Gyd o fi a ffrindiau fi'n neud o seiclo gwmpas Gaerdydd. Ond o'n i just yn caru o'r dechrau. A wedyn eto o'n i'n ffodus iawn bod cas newydd mor agos a gallu mynd ar y trac. Ti'n cofio beth o'r ras cyntaf ti? Ie, fi'n credu oedd e'n Welsh Crit Champs under 14 yn Tywyn. O'n i'n ail. Oh, nice, good start. Really good start. Ie, oedd na. Pryd o ti di penderfynu o ti moyn seiclo fel swydd, a ti fel, o fi'n eitha dda nhw'n lle neud rhywbeth o hwn? Wastad ar y trac oedd e'n dod yn eitha hawdd. Pan o'n i ennill Phencampwr Prydeinig as like a first year junior, o'n i'n meddwl, mae gen i siawns o mynd mewn i'r system. Dwi'n cwpl o blynyddoedd ar ôl ti dechrau seiclo yn iawn, really? Ie, o'n i'n ffodus, ond fi'n credu o'n i gyda advantage fod y hewlydd o gwmpas fan hyn a'r trac mor lleol. Mae'n helpu. So oedd wedi neud e lot yn haws i fi yn symud mlaen yn gyflymach na pob arall, byswn i'n gweud. A wedyn o'n i symud mlaen i Manceinion pan o'n i 18. Ac ar yr amser oedd gyda British Cycling oedd y system yn clir iawn. Talent Team, Olympic Development Programme fel pan chi dan 18. Academy, podium a wedyn Olympics. A gweld pobl fel Geraint yn neud y cyn, oedd y pathway yn clir iawn a nhw'n i'n eitha set. Dyna beth o'n eisiau gwneud. Fi'n credu pam ti yn y British Cycling Programme na, mae popeth wedi cael ei ffocws i gyd ar Olympics a team pursuit. O ti'n gwybod o ti'n mewn 100% am hwnna? Ie, fi'n credu dyna oedd y prif ffocws o'r dechrau. Fi'n cofio, even pan o'n i'n 18 ar ODP, chymod, you had to do 4-year plans a popeth fel yna. And kind of ultimate ambitions a stuff like that. Oedd y wastad y Gemau Olympaidd. A sydd yn gret, ond
Ar un amser fi'n credu un problem oedd British Cycling gyda ar yr amser oedd o'n nhw mor ffocust ar y gemau Olympaidd oedd stuff fel y World Championship bron yn not celebrated enough, ti'n bod? OK, chi dod yn ail yn y Phencampwr Olympaidd. OK, you're on track. Yeah, back on it. Mae'n peth nesaf, ti'n bod? Yeah. A wedyn beth oedd e fel y build-up i'r Olympics na fel? O ti'n confident iawn o ti'n mynd I mynd? Ie, o'n i'n hyderus, herwydd yn mynd lan at y blwyddyn, lan at 2016, o'n i wastad yn y tîm, o'n i'n un o'r cryfaf. Ond chi byth yn sicr tan chi wedi cael dweud, y blwyddyn yna o'n i gyda wall calendar a pob dirnod I'd mapped out yn union beth o'n i eisiau gwneud a ble ni mynd I bod. Ie, o'n i wedi ffocysu lot, probably y mwyaf mewn gyrfa fi. Ie, ti'n credu? O ti'n cant y cant mewn, o ti'n strict iawn gyda un ante? Ie, a ddi wedi gweithio, so oedd e'n werth. Ond o ti'n tîm gyda, wel o tîm really gryf gyda chi, ti'n tîm gyda Sir Bradley Wiggins, Ed Clancy, Stephen Beic. Ie, oedd e'n neis, o'n i'n youngest gan gap mawr, fi'n credu bron 7-8 blynedd, fi'n credu. Fi'n credu mwy na unrhyw beth oedd yna ar gyfer fi, herwydd pam chi gyda'r tair person sydd wedi ennill o'r blaen ac some of the best to do it. Mae'n dda, herwydd, chi'n gwybod chi gyda'r tîm cryfaf, ond wedyn mae pwysau'n dod gyda yna yn cael in terms of don't mess it up. A wedyn pan mae ti yn Rio a ti na, beth oedd hwnna fel? Ti'n just bod yn y gemau a raso? Eitha hawdd I bod yn onest, oherwydd mae lot o pobl yn mynd i'r gemau gyntaf a you in the village a mae loads o pobl a mae lot yn mynd mlaen. A os o'n I fyna ar ben fy hunan, but I would have got distracted so easy. Ond gyda'r boys arall, oedd e literally, right, we're going to the track, we're going to train. Ni'n mynd am cael bwyd, syth nôl i'r apartment, feet up. So we kind of in a bubble really. A wedyn, obviously, ar ôl y ras, oedd e'n let loose on the... Different story. Yeah. A wedyn ar ôl y gemau, o ti wedyn wedi newid i'r hewl? Pam? Cos mae'n, ar y track beth, 3-4 munud o'r effort, a wedyn ar y hewl, 5-6 awr. Mae'n gwaniaeth mawr yna, sa? Fi'n credu gyda'r track pan o'n i'n dechrau allan, dyna beth o'n i'n caru mwyaf. Gyda raso mwy a raso a dechrau dysgu mwy am seiclo a raso fel y Tour de France neu Flanders, Paris-Roubaix, be bynnag. Dyna beth fi'n really caru wneud. Na beth ti'n gwneud, A maen nhw'n lyfel mwy na seiclo ar y track fi'n credu. Chi gyda'r Olympics a maen nhw'n amazing, ond maen nhw'n pob 4 blwyddyn. Gyda'r hewl chi'n gwybod chi'n gwneud y Tour neu y Monuments pob blwyddyn a. Fi jyst yn caru raso ar y hewl. Yn edrych nôl, fi'n credu falle ddim mynd I Sky yn well ar gyfer fi. O, ti'n credu? Fi'n credu herwydd pan o'n i'n dan 23, o'n I gallu raso a lot ar gyfer fy hunan. Yn eitha versatile. A fel y blwyddyn o'n i'n trydydd yn y Tour Britain, o'n i'n top 10 ar pob cymal. A fi'n credu yn couple o blynyddoedd gyntaf fi gyda Sky, o'n i wedi colli yna. Sydd yn hefyd yn naturiol herwydd ar yr amser oedd y tîm mwyaf yn y byd, gyda G, gyda Chris Froome, Egan Bernal, a o'n I ddim ar y lefel pryd o'n I fod yn y tour team a stuff fel yna. So falle kind of got a little bit lost. So ti wedi gwneud yr amser yn tîm Sky, a wedyn o ti wedi symud I EF, y kit lovely pink ma. Pam symud? Y prif reswm I fod yn onest oedd y cyfle I wneud rasydd mwyaf. Pan o'n I wedi dechrau allan yn seiclo, o'n I gyda 3 objectif, ennill yr Olympics, bod yn broffesiynol ar y hewl a wneud y Tour de France. A gyda Sky a unios yr amser yna, fi'n credu oedd e ddim mynd I digwydd ar gyda fi. Ond gyda EF, oedd lot o cyflesterau. Yn edrych nôl nawr oedd e'n y peth cywir I wneud. A ti'n gweud y 3 gôl o ti gyda yna, ti wedi gwneud rhain a gyd, a ti wedi gwneud y Tour de France. Siwr oedd ras o hwnna, mae hwnna y ras mwy'r iconic yn y byd seiclo, a ti wedi bod yn anelu at hwnna ers, ti dechrau seiclo? I gallu gwneud oedd yn anhygol, a fi'n credu, so chi'n deall
faint mor mawr yw'r Tôr y France tan chi'n ras o fe. Yeah. Tan chi fyna gyda pobl, pawb fyna yn gwylio. Mae'r Tôr yn mwy na seiclo, Yeah. the Tour is cycling. So i gallu cael am na ras o fyna a gorffen yn Paris hefyd. Yeah, dream come true. Falle'r gôl nesaf nawr yw ras o'r Tôr yn Cymru. Pam ti yn y Tour de France, ydw e'n teimlo fel ras wahanol? Neu ydw e'n teimlo fel unrhyw ras arall? Neu ti'n gwybod mwy wahanol yn y Tour de France? Na, mae'r lefel yn holl o wahanol i popeth. In terms of the racing, gyda chi'n gallu teimlo'r tensiwn yn y peloton. A chi hefyd gweld o'r gymaint o presu fyna, Yeah. y pobl sydd yn gwylio ar ochr y hewl. Yeah, mae just, it's Pinnacle. A ti'n gweud oedd y 3 gôl na, ti wedi gwneud y 3 na? Yeah. Beth sy'n nesa? Wel, gobeithio wneud y Tôr y Ffrans a ras yn Cymru eto. Bys yna'n ffordd neis i falle gorffen fy gyrfa. Ond na, just kind of in terms of goals, just joio be fi'n neud. Dwi'n teimlo ffodus iawn i gallu dweud hyn yw swydd fi, a'r bywyd mae'n rhoi i fi a teulu fi. A ti'n bod, pob blwyddyn arall fi gallu neud is a blessing. Right, ti'n barod am coffi? Yeah, coffee sounds good. Oh, wow, mae'n lovely. Yeah, ddim rhy drwg. What a spot. Sa'n credu ni'n gallu gweld Maen di o man hyn, ond na ble, oedd hwn gyd wedi dechrau, seiclo ti? Yeah, ddim yn bell o fan hyn. Pwy oedran o ti pan mae ti wedi dechrau seiclo? Pwy 14? OK, eitha hwyr te? Ie, eitha hwyr. O'n i'n chwarae lot o rygbi cyn yna, a chwaraeon arall. Ond unwaith o'n i dechrau seiclo, o'n i'n pretty sicr o dyna beth o'n i eisiau gwneud. O ti'n gweud o ti'n wario rygbi yn ysgol? O ti ddim yn tempted i mynd lawr ffordd yna? Na, bys ni wedi caru wneud yna. Ond, sa'i gyda'r siap cywir ar gyfer y rygbi. A o'n i'n well yn seiclo. Oedd e'n obvious o'r dechrau, ond o'n i'n ffodus iawn chwarae lot o rygbi pan o'n i'n iau. A nawr ti'n byw yn Andorra. Pam Andorra? Pam mae gyd o seiclwyr yn byw na? Dyna'r peth dda gyda seiclo. Mae'n rhoi chi y cyfle chi gallu byw ble chi eisiau. Dwi'n caru Cymru a byw yn Cymru yn tyfu lan a pan o'n i'n henach, ond ar gyfer y teulu mae Andorra jyst yn perffaith. Ie, a dyd helwydd yn dda na? Helwydd yn dawel, mae'r tywydd yn dda, a mae lot o seiclwyr arall i hyfforddi gyda. Ie, ydy Josh a Stevie yn byw mas? Ie, Josh a Stevie, mae Steve yn byw yn yr un village fi yn Ordino, a wedyn mae Josh 5 munud lawr y hewl. Ti'n lli treino gyda nhw neu? Ie, dyna'r peth, mae'n rhoi lot o opsiynau ar gyfer hyfforddi. Os ych chi eisiau seiclo gyda pobl neu os ti eisiau mynd ar ben dy hunan. Mae'n jyst yn perffaith. Mae'n gwneud laeth yn hawdd. Beth mae wythnos arferol yn edrych i ti pam ti'n treino? Wasa 6 diwrnod yr wythnos, 1 diwrnod off. Mae rhai bechgyn yn hoffi seiclo dal ar y restr, mynd i'r caffi neu rhywbeth fel yna. Ond nawr mae gen i teulu, just rest days a family days. Trio mynd allan yn gynnar, dod nôl, wedyn gallu gwario mwy amser gyda'r teulu fi. Mae merch bach o gysgen i sydd yn 2, a mae gyda lot o egni, so hyfforddi off y Beic hefyd. Yn bod riant a cael babi pam ti'n seiclo, mae fe'n wahanol iawn os oedd yr swydd normal gyda ti. Siwr oedd hynna, cos mae dim paternity gyda ti? Na, ddim o gwbl. O'n i'n ffodus iawn gyda'r tîm. Unwaith o'n i'n nabod oedd August ar y ffordd. O'n i'n dweud nhw, o'n i'n newydd race programme fi, felly o'n i 100% mynd i bod fyna pan bod i'n dod a bach amser ar ôl. O'n i wedi hyfforddi lan a pryd oedd i wedi dod 1 wythnos bant jyst yn fod yn dad. A fi'n credu o'n i wedi blin o mwy na Grand Tour. A wedyn oedd e syth nôl i gwaith, o'n i yn cysgu yn y spare bedroom yn an altitude tent. Oedd e'n sioc. Back to the grind. Yeah. A ti wedi bod yn seiclo cyn cael babi a ar ôl. Beth yw'r wahaniaeth mawr? Yn edrych nôl, o'n i ddim yn sylweddoli pa mor haws o'n i efo bywyd. Nawr, y prif peth yw jyst trio fod yn clyfar gyda fy amser. Mynd allan y ffordd i'n gynnar, ddim lot o coffee stops, nôl, jyst i wneud popeth gweithio. A wedyn yn y blynydde nesaf i dod, beth yw'r y gôl fwyaf sydd gyda ti? Just caru mae'n joio fe, i fod i onest. Dwi'n really caru beth dwi'n gwneud. A
for as many years I can do it, fi eisiau neud e. Yeah. Os mae yna 1 blwyddyn, 2 blwyddyn, 3, 4, 5, be bynnag, just cario mlaen. Ti dal yn caru fe, faint mor gymryd o ti wedi pan ti wedi dechrau seiclo? Falle mwy. Yeah, Falle really? mwy. Yeah. Dwi'n gweld faint mor ffodus dwi a teulu fi yn byw ble ni'n byw a profiadau ni'n gallu cael fel teulu allan o seiclo. Mae'n clas. Wel, mae'n bod lyflu cael sgwrs bach ar y beic gyda ti heddi a pob lwc am y tymor. Diolch o galon.